dôk ƀơ̆ng mnơ̆ng drei anei, kâo čiêm mnơ̆ng diñu aguah. Anei, hmei dôk ti čar Mi anei, ăt hmei hdĭp msĕ si drei hdĭp ti ƀuôn sang mơh. Ngă lŏ hma, rông êmô, rông ŭn, rông kbao, snăn mơh, hmei ti anei, amâo mdhê, kyuadah klei bhiăn hdĭp drei leh. Hruê năm, hruê kjuh, kiă bê anei, hruê sa truh hruê êma, mă bruă công ty, Mi gơ̆ drei lač bruă krŭm, Yuăn gơ̆ lač công ty, drei lač bruă krŭm, bruă krŭm. Mnơ̆ng ƀơ̆ng diñu ƀlĕt, mnơ̆ng diñu ƀơ̆ng mă. Nao mă tê tê. Anei, anei bê gơ̆ dôk anei, gơ̆ anei ti sang ñu, anei sang mnŭ gơ̆ ƀiădah diñu dôk anei yơh. Mnŭ jih čĭ leh, mnŭ rông jŭl mdih. Ti anei đa đĭ, đa anei leh. Anei kâo nao ti sang mnŭ. Kâo čŭt khua, kyuadah anăn čiăng kơ anăn ƀiă, čăk ƀiă. Sang mnŭ anei. Mmăt, jĕ dôk 6 mông aguah, anei mmăt. Anei kâo tăk pui. Anei čih. Leh kơ tring, ƀiădah. Ƀiădah. Ƀư, nô, leh, nô. Nô, prŏng mơh leh, nô. Anei mnŭ rông, prŏng mơh leh anei. Mâo mlan leh, dơ̆ng mâo dua mlan leh diñu anei. Păt eh păt ti anei leh hŏ. Dơ̆ng mâo eh păt ti anei hă. Dăp ƀĭng găp eh hă. Mhet anei. Gŭ eh. Tơlah păt êla leh anăn. Gŭ păt nanao tơ dua anei. Aha, bơ dua anei. Čăk kơ ti eh. Gŭ đao tơ păt dua čô. Snei hlăm ƀuôn sang, drei čiăng rông mnŭ, čiăng hưn drei mkra sang. Mkra sang, leh anăn drei mkra anôk ñu mboh mơh, drei lač anôk ñu ktăt. Sĕt sĕt mơh ñu ktăt ñu mboh leh anăn, iêu ñu ktăt, drei iêu anôk ñu mboh anăn. Êa tơ ñu kâo mdơ̆ng anei, dưm ai êa, kyuadah čiêm mnơ̆ng, dưm êa tơ ñu. Blŭm hă, mâo pŏk blŭm mơh hă, blŭm ai ñu. Anei. Pơgơi tơ ñu. Ƀơ̆ng mnơ̆ng lah. Thâo bi jhă anei, dih tơ̆ng kčah dih mă jhă. thâo hrăm phiơr. Tơ anăn hŏ.